Konsellu Ministrus avalia progresu Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Timor-Leste, tinan 2011 to'o tinan 2030. Iha kuarta ne'e, Ministru Planeamentu no Investimentu Estratéjiku aprezenta ba Konsellu Ministru relatóriu monitorizasaun husi progresu Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Timor-Leste, tinan 2011 to'o tinan 2030 nian, ne'ebé avalia grau ezekusaun husi metas ne'ebé define to'o tinan 2024 nia rohan. Relatóriu ne'e analiza progresu husi meta 199 ba prazu badak no médiu ne'ebé fahe iha setór prinsipál lima hanesan kapitál sosiál, infraestruturas, dezenvolvimentu ekonómiku, kuadru institusionál no vizaun makroekonómika. Kuaze hotu-hotu iha meta 199, hotu-hotu halo, balu konklui ona, balu sei, balu nia avansu ne'e avansadu, balu sei parsiál, balu maka iha metas hitu maka la to'o de'it seidauk implementa. Iha kapitál sosiál iha se la sala iha haat, infraestruturas iha rua. Iha reuniaun Konsellu Ministru ne'e mós identifika avansu sira ne'ebé alkansa ona, dezafiu estruturál persistente sira no prioridades asaun nian ba períodu tinan 2030, ho objetivu atu apoia kona-ba foti desizaun no reforsa efikásia husi implementasaun planu. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.